Sve živo snima. Daj da šipim. Ajde. Sunča, vidimo se. Hvala organizator. I dok ispraćamo naše bicikliste na kraću stazu od 48 km. Koge ti opet kratice hvataš? Ups. Ajde, u firungu sam ti. Sada idemo u gradsko poglavarstvo, na vodom tamo gdje nema druga. Da. Da firu. Tako smo mi jučer zadnji krenuli, onda kad se krenula brda, sam sam ih ostavio. Ah, jedi? Samo što će sad biti gužva, Samo znaš. ti je ovo razvrtana. Moraš se zagrijati. Da. Samo sad. Ne vreš stić buketu, a? Da. Vozi ko luđak. A snimi kadenca, 30. Ide. Vrhunski, a? Malo je ladovina.
Bravo, bravo, Greg. Ajde, ajde, lagano. Ajde, ajde, ajde! Ajmo, ajmo, ajmo! Trči, trči! Trčim glave, jebi ga. Trči, trči! Desno, trči! Ajmo, ajmo, ajmo! Bravo! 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 Šta, snimanje ništa? Ha? Ćemo nas dvojica opet zajedno. O, svađa. Koji si bio u Samoboru? Koliko si došao ispred mene? Ne znaš, koji si bio? 20? 20 neki. A dobro, koja si ti kategorija? Master? Ili Grand Master? Ja sam Master. Super, dobro. Dobro, super. Gledaj, stari moj, onda treba završiti. Ono je krvavo. Ja sam malo slike gledao. Aha. Tvoje ove vide danas. Aha. Kako budete se mi vozili. Da.
Ne čuje on niš. Uzima gel. Vidim ga. Znači to je to. 41 minuta. Sale, gel! Matkec ide. Preuzimaš ulogu safety kara. Čuvaš leđa. Prolazi, pazi! Gore su se sad razbili dvojica na spustu. Ja se ne žurim nigdje. Na Grah ću stići. Izravni si ga, izravni si. A imaš drugi šaraf. Drugi šaraf ti je od... Dobro, nemoj si samo zrondu. Ja ću. Hvala ti puno. Vodi se naprijed.
Oba! Enguro. Buras, kaj je bilo? Ha? Lanac. Treba pomoć. Samo vozi. Ha? Vozi. Kaj? Vozi. Viš da je brijeg. Gurat ću. Koliko još kilometara do kraja? Još jednu šumu i... Jedna ovakva šuma, samo li brijeg, s ovim kupcerima i ulazimo u livadu. I tam je cilj kod konjičkog kluba. Rotor, onaj kod Persa se duše. Aha. Ne ide. Vrčevi.
ima ovdje. Hvala.
Jure, tamo vam je izgleda pranje bicikla. Jel ide to ili ne ide? Ne ide, a? Ne ide. Bude kasnije, a? Tražiš nešto? Halo? Tražiš nešto? Pa di si Salernitana, kućo stara? Di si? Frajer se malo prilično. Dobro si došao, brzo si Bacimo ga van za kuće. 15 sam jako, 2 puta stajao.